Mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sibenaken kebaktinta minggu enda. Tuhan tetap si masu-masu kita kerinana. Alu radu ras kita lebe rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, sibenaken ayat 1 ras si peteluken, si nibabai song leaderta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mada gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kam guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kai si enggo begindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca man kalak si deban. 2 Timotius bindu 2 ayat 2. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Dibata alu radu ras kita rende bas Kitab Ende-enden GBKP 249 ayat 1 seh 2. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Tah aku genduari, arah dalih si mehuli, la min Kam kutimai, gelah aku iampuni. Si ngikut pedah Dibata, daten me kerebakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi. Tep-tep Dibata ncidahken diriNa ateNa gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Bujur, Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP 260 ayat 1 bage pe 5. Manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta selaku gereja, siinget nge maka gerejanta GBKP enda me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas ngkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta? I bas paksa teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Paksa teneng sibenaken. Kam kap surat Kristus si la tertulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh ngkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga ras masyarakatta? Paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken dosanta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 362 ayat 1 seh 3. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage kata Dibata kerna pengalemi dosa man bandu si nggejap dingen ngakuken dosa-dosandu. Selaku pusuh Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si enggo ngakuken dosa-dosandu, nina Tuhan. Nai mate pertendinndu erkiteken dosa-dosandu. Dingen erkiteken kam la ngikutken perentah-perentah Dibata, tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kam ras Kristus. Kerina dosa-dosandu enggo ialemi Dibata. Ibuat i bas Kolose bindu 2 ayat 13. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken pedahna, e maka ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 454 ayat 1 seh 2. Kami dosangku mbue la terkira, si erban ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan asapken dosangku. Dagingku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerim-rim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man baNdu, Tuhan, bagi alemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan asapken dosangku. Genduari seh me kita paksana ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Masmur bindu 139, ayat 1 seh 12, enda si bacaken secara antifonal, kami kari si dilaki lebe, e maka kam si diberu. I bas Masmur bindu 139 ayat 1 seh 12. Kata Dibata nina bagenda, "Kai pe ieteh dingen ikelengi Dibata i bas Daud nari. O Tuhan, enggo iujiNdu aku, janah ietehNdu kerina kerna aku." Kerina si kubahan ietehNdu, i dauh-dauh nari enggo ietehNdu isi pusuhku. IdahNdu aku, subuk aku sanga erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan ietehNdu kap. Ope denga pe aku ngerana, enggo leben ietehNdu kai ateku kubelasken. IkelewetiNdu aku, alu kuasaNdu ikawaliNdu aku. Mbagesa penandaindu kerna aku, lanai terjaka perukurenku si e. Ku ja aku lawes maka aku pulah i bas Kam nari? Ku ja kukiamken maka aku ndauh i bas adep-adepenNdu nari? Adi nangkih aku ku langit, enggo Kam i je. Adi aku medem i bas doni kematen, Kam pe i je. Kune aku kabang kempak matawari pultak, ntah ringan aku i bas ingan si ndauh i matawari ben. I je pe aku itaruhkenNdu, i je pe tanNdu nge si negu-negu aku. Aminna kupindoken maka ikeleweti gelap aku, ntah terang si lit i sekelewetku jadi berngi. Tapi gelap e pe labo man bandu gelap, dingen berngi ersinalsal man bandu bagi suari. Suari ntah berngi seri saja nge man bandu. Kam si jadiken tep-tep bagin i bas badanku, ibentukNdu aku i bas bertin nandengku. Tupung tulan-tulanku ijadiken, Aku megermet isusun i bas bertin nandengku. Asum reh belinna aku i je alu la pe ise pe metehsa. I je pe idahndu nge aku. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita i bas Kata Dibata si begiken kentisik nari. Bapa si Mada Kuasa, ulu kerina kegeluhen manusia. Itandaindu kap kami i bas kerina dampar geluh kami. I bas minggu si peteluken bulan Januari enda, tanggal 17 Januari, metedeh kal kami mbegiken katandu. Mari ngerana Kam, Bapa, gelah i bas kecibal genduari paksa, i bas perbeben si iadapi kami, i bas keriahen kesangapen si lit i bas kami pe, lalap Kam iakuken kami, Kam me Tuhan, Kam me Raja, Kam me kesembuhen, e maka ngeranalah Kam, sebab kami karinana enggo sikap megikenca. Kami pe kemahenNdu Tuhan si makekenca, gelah i bas kata si ipesehken kami man kerina senina dingen turang, kata pergegeh, kuasa, kesembuhen, semangat, keberanin, gelah alu bage tetap kami i bas si bagenda rupana pe, i bas kegeluhen kami pe jadi anak-anak Tuhan si pemenang. Terpuji Kam, reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kata Dibata si pesehken man banta kerina, man bandu bapa nande turang senina, i bas minggu si peteluken tanggal 17 Januari 2021 enda, ibuat i bas Injil Johanes, bindu 1 ayat 43 seh 57. Injil Johanes, bindu 43, Injil Johanes bindu 1 ayat 43 seh 57, Kata Dibata nina bagenda. Idilo Yesus si Pilipus ras Natanael. Pepagina berkat Yesus ku Galilea. I Galilea jumpa Ia ras Pilipus. Nina Yesus man bana, "Mari, ikutken Aku." Pilipus asalna i Betsaida nari, ia me kuta Andreas ras Petrus. Jenari ijumpai Pilipus si Natanael nina, "Kami enggo jumpa ras Ia, si isingetken Musa i bas Kitap Undang-undang bage pe isingetken i bas kitap nabi-nabi. GelarNa Yesus, Ia anak Jusup i Nasaret nari." Tapi nina Natanael, "Banci kin si mehuli reh i Nasaret nari?" Ngaloi Pilipus, "Marilah sinehen." Asum idah Yesus reh Natanael ndahi Ia, ngerana Ia kerna Natanael. Nina, "Enda me kalak Israel si adi, asli. La lit si palsu i bas ia." Megi si e nungkun Natanael nina, "Kuga penandaindu Aku?" Erjabap Yesus, "Ope denga kam idilo Pilipus, enggo Kuidah kam i teruh batang ara." Ngaloi Natanael, "O Guru, Kam kap Anak Dibata, Kam me Raja kalak Israel." Nina Yesus man bana, "Perbahan Kukataken Kuidah kam i teruh batang ara maka kam tek man bangKu? Pagin idahndu me kejadin-kejadin si mbelinen asangken si enda." Jenari nina Yesus man kalak e, "Idahndu me pagi talang Surga jenari nangkih nusur malekat-malekat Dibata ndahi Anak Manusia si isuruh Dibata." Mejuah-juah man banta kam kerina, man bandu kerina nande bapa turang senina, i bas minggu enda jumpa ka kita arah live streaming si bahan gerejanta GBKP Jalan Pintu Empat, janah erpengarapen kami maka tetaplah meriah ukurta katawari paksa pe, dingen tetap sijaga imunta, dingen pe tetap sijaga prokes, protokol kesehatan. Gelah alu bage tetap kita semangat megegeh dingen paguh. Tetap banci siakuken Dibata gedang-gedang kegeluhenta. I bas situasita genduari enda mungkin nungkun bas pusuhta, i ja kin Tuhan? I ja kuasa Tuhan? Uga maka bagenda jadina? Tapi sendah nande bapa turang senina, kita ngerana soal Yesus Anak Dibata, Yesus Raja Israel, Yesus e me Dibata si enggo jadi manusia. Gelah perbebenta, persoalenta, kesulitenta, pergumulenta, luka batinta, kebiarenta, inanamina. E maka i bas tupung kita sangana erbebe i bas pergumulen, tupung kita sangana i bas kesusahan, latih rukur, ukur picet, gulut, lebuhlah Yesus. Nande bapa turang senina, i bas mungkin erbage-bage kecibal situasindu genduari paksa. Mungkin kam lit bas mejuah-juah, tapi lit ka nge kita i bas sangana erbebe kerna sakit pinakit. Uga nge responta selaku kita anak-anak Dibata i bas pergumulenta, i bas situasita enda? Apakah kita ngadir Dibata? Apakah kita jungut-jungut? Apa kita berjut, bencut, jutjut? Ntah pang nge kita ngatakenca gundari, Yesus Anak Dibata, Raja Israel, keselamatenta i bas si gundari paksa. I bas Injil Johanes ndai, iceritaken uga kerna perjumpan Yesus ras Pilipus, bage pe Natanael. Pilipus ras Natanael enda murid Yesus. Pilipus me si maba Natanael. Janah Pilipus tetap melayani sebagai rasul. Ia maba nterem kalak Junani jumpa ras Yesus. Ia bersaksi tentang kehebatan Tuhan i Samaria. Ia lalap mesikel begiken pengajaren. E maka sidah ka pe bas Kisah bindu 8 ayat 25 seh 40, ia me si berjumpa ras kalak sida-sida si Etiopia nari. Nande bapa turang senina, perjumpaan ras Yesus pasti mengubahkan kita. Pertemuan dengan Yesus membawa perubahan kepada kita. E maka i bas awal tahun 2021 enda, mari introspeksi dirita. Adi bage-bage nge kegeluhenta, adi mbiar nge kita rusur, latih rukur, berjut, guapan dia nge tahun 2021, ntah langa bo kita jumpa ras pribadi Yesus. Pilipus ras Natanael, kai nina Yesus man bana? "Mari ikutken Aku." Simpel kalimatna, tegas, beribawa, berkuasa. Simpel kal perkataan. Jadi kepeken mengajar, mengajuk, ndilo kalak si deban, labo kal perlu bertele-tele, terlalu panjang definisi. Tapi si perlu bagi kata Yesus man Pilipus nina, "Mari ikutken Aku." Adi bahasa Indonesia, "Ikutlah Aku." Bahasa Inggris, "Follow me." Lebih singkat bahasa Inggris, "Follow me." I bas Tuhan ndilo Pilipus, lit free will. Kehendak bebas. Pilipus banci ngatakenca tidak mau, la kunggit. Tapi karena otoritas, simpel, tegas, berwibawa dan berkuasa, Pilipus ngikutken Tuhan Yesus. E maka ibaba Pilipus me si Natanael. E maka ikatakenna man Natanael, "Kami enggo jumpa ras Yesus, si enggo isuratken bas kitab-kitab Musa, bage pe bas kitab Undang-undang. Gelarna Yesus, Ia anak Jusup i Nasaret nari." Mamang ate Natanael. Uga banci kalak hebat reh i bas Nasaret nari? Megati nande bapa turang senina, logika kita lebih banyak bekerja daripada pengharapen ras kinitekenta. E kap si erbahanca latih siakap rukur nggeluh bas doni enda. Karena kita mengandalkan gegeh logika, tenaga, tapi di atas e kerina lit Dibata si Mada Kuasa, si empuna kegeluhenta, si ngaturken kegeluhenta kerna pertumbuhenta bage pe kerna akhir kehidupan kita. I bas kitab Pengerana bindu 3, ayat 1, ayat 2, ayat 4, ras terusna. Nande bapa turang senina. Menarik enda. E maka nungkun ka Natanael, "Kuga penandaindu aku?" Sebab langa tandena ia jumpa ras Yesus. Langa tandena ise Yesus e. "Uga banci tandaindu aku i teruh batang ara?" Kai jawaben Yesus? "Ope denga kam idilo, enggo kuidah kam i teruh batang ara." Ertina nande bapa turang senina, Dibata si sembah kita arah Tuhan Yesus adalah Allah omnipoten, omnipower, omnipresent. Dia Allah maha hadir dalam ruang dan waktu. Dia Allah yang berkuasa i bas kegeluhenta. Enda perlu kal bas wari enda, bas wari Minggu enda, ipesehken kami man banta, kita kerina si i bas live streaming enda, i bas rumahta masing-masing, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, harus sipebagesi pengajaren kerna Kata Dibata, harus siada kita, harus dalam sitandai Tuhan e, gelah ola kita aru ateta erbera-bera pusuh i bas pandemi COVID-19 enda, sebab Tuhanta hebat, Dia sanggup melepaskan Anda. Dia sanggup melepaskan kita dari sakit penyakit enda. Tetapi harus jaga prokes. Ula ka kari siuji ka Tuhan, wari bage-bagena, ku ruang isolasi aku, ku ruang COVID aku, la banci, ula bage. Jangan uji Tuhan. Tapi ketika kita boleh mengandalkan Tuhan, ketika Tuhan memanggil kita di dalam pelayanan, kita mampu menghadapi apapun, badai apapun. Mari kari sinen tanda-tanda anak-anak Dibata, i bas Markus pindu 16 ayat 17, 18. Tanda-tanda anak Dibata, iusirna kuasa gelap i bas gelar Tuhan. Itagangna nipe, la kena kai pe. Tapi adi guna pelayanan Tuhan. E maka mari semangat kita i bas mengawali tahun enda. Enggo kita piga bulan enda sangana i bas pandemi COVID. Anu pe lit pengharapenta genduari maka akan dibagiken vaksin. Menarik ka dahndu, Presidenta Joko Widodo live ia ipaksin. Engkai kap ndu maka nggit ia live ipaksin? Erkite-kiteken mbiar kita kerina, termasuk kita pe anak-anak Tuhan. Aku bicara telpon presiden aku, nggit kam Pendeta TU, kam lebe ipaksin nina, mis aku nggit, saja ngenca galarilah tiketku presiden ningku mis, bage. Bage. Masa kita membiarkan presiden kita duluan, bah? Adi nina kalak Toba, sega do rusakni. Bage. Harusna kita pang. Tapi kita anak Tuhan dan bukan sembarangan vaksin itu. E maka mari dage sidukung vaksin enda. Ola kita sibahan hoax. Biar ninta lang. Anak-anak Tuhan harus patuh dan taat kepada pemerintah. E ikataken Rasul Paulus. Nande bapa turang senina, ndai bas ogenta, teridah uga Raja Daud. Iakukenna Tuhan. Enggo ipilihndu aku, itandaindu aku. I bas pertin nandeku nari pe tandaindu aku. I bas kerina kecibal geluhku pe tandaindu aku. Jadi Daud tuhu-tuhu nandai Dibata alu bages. Enda gundari menjadi persoalen. Nderbih ngajar kami, lit dua kalak reh ku rumah. La kap kueteh selama enda ayat ena, Pandita, nina. Bayangken. E maka lemah, tidak berdaya karena kurang pengajaran. La sitandai. Bagi sekalak anak akapndu labo tandena bapana, lo ia pang erdalan ras bapana. Tapi ban tandena bapana e bertanggung jawab. Tandena bapana e megegeh, paguh, sehat mejuah-juah. Ku ja pe ia iembah bapana, ku ja pe ia igendong bapana, itagangina tanna erdalan ras, la persoalan, yakin dia. Bage nge kita erdibata pe, nande bapa turang senina, kam kerina si ngikuti live streaming enda. Tuhanta hebat. Tapi adi nindu Tuhan e la hebat, la ka bo ia hebat. Tapi adi nindu Tuhanku hebat, dahsyat, luar biasa, maka dia akan terpuji sebagai anak Allah, anak Dibata, Raja nu Israel. E maka nina ndai pemasmur ndai, "Kai pe si kubahan idahndu. Idahndu aku subuk sanga erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan tan idahndu." La lit termuni bas Tuhan. E maka ikataken ndai, Tuhanta adalah Dibata omnipresent. E maka labo banci kam, Mamre, i tempat-tempat gelap berbuat dosa. Tidak boleh Moria di tempat-tempat gelap berbuat dosa, karena Allah pun hadir di sana. Lanai banci kita korupsi, lanai kita banci erbahan dosa. Sendah kari berngi si benaken me Pekan Penatalayanen. Pitu berngi kita. Kerna tata laksana uga carana i tengah-tengah runggunta, enda lit nge percakapen majelis runggun ras BPMR-ta. Tapi mari radu ras kita ngikuti kerina. Gelah reh paguhna penandeta kerna Dibata e. Adi paguh kita dum amunisita, mbue peluruta, kai pe reh musuh e la kebiarenta. Karna Tuhanta Dibata. E maka kuasa-kuasa iblis setan labo erkuasa. Ola kam tek i bas pengajuk-pengajuk kuasa gelap. Tuhanta lebih hebat. Tandena kita. E maka ntah kai gia pergumulenndu, ampeken man Tuhan. Pemasmur Raja Daud ngidah enda kerina. Tandendu kai si kualami, tandendu kai pergumulenku, tandendu ise aku, tandendu uga perbebenku. E pengalaman Raja Daud. E maka kita pe mari, lanai lit dalanta pulah selain si dahi Tuhan. Sigali, nggit kita menggali Alkitab. Nggit kita erlajar Alkitab. Siajarken kata Dibata man anak-anakta. Sebab adi siajarken kata Dibata man anak-anakta, lit bas ia penandai kerna Dibata. Adi lit penandai kerna kata Dibata bas ia, lit bas ia Kesah Si Badia, tandaina dirina, maka ipermuliakenna Tuhan, la ia nggit i bas dalan-dalan dosa. E maka mari, bagi Raja Daud endalah kita nandai Tuhan. Adi nangkih aku ku langit, enggo kam i je. Masih inget nge lagu Jahu? Ku ja banci aku lawes, maka aku terligen bas ayon. Nah, ku ja pe kita lawes, tandai Tuhan kita. Sebab siakui Ia me Tuhan si nguasai kita. E maka ola kal lit bas ukurndu bas tahun 2021 enda rancangen jahat man kalak si deban. Ieteh Tuhan. Ada tiga oknum yang tahu. Dibata, kuasa iblis, dirina. Jadi sangat memalukan kalau Tuhan tahu hati kita jahat. Sangat memalukan kalau Tuhan tahu hati kita hanya mencari untung pribadi. Gundera salah gundera buluh belin kubenturi. Kutera kalak kutera beltekku mbelin kubesuri. Berbahaya sekali kuan-kuan si bagenda. Sebab perlu kita mediate man kalak si deban. Perlu siproyeksi kehidupenta 2021 enda. Berapa yang kita kasih untuk anak-anak yang termarginalkan? Uga kita mediate man anak-anakta si nguda, sebab tahun 2021 enda ikataken tak pemuda menjadi berkat. E maka lit perlu pengajaran. Sebab sialami kami bas pelayanan, terlalu capek kita mengurusi anak-anakta yang terlibat narkoba, pergaulan bebas, hidup di dalam kegelapan, tidak tahu arah. Erkite-kiteken si idah kami tengah-tengah jabuta, lanai lit pengajaren kerna Dibata. E maka, bayangkenndu uga ia mbalang man banta, uga ia mbiar man banta, uga ia mehamat man banta, adi man Dibata pe labo tandena la malang ia man Tuhan. Tapi inget, adi malang ia man Tuhan, ikelengina kam, ihamatina kam. Man bandu kam pe anak kami si nguda. Tahun enda tahun kesempaten man bandu menunjukkan siapa kam. Adalah anak-anak Tuhan yang hebat, mengenal Tuhan begitu dalam dan berjalan di dalam jalan kebenaran. Terakhir, bahkan dirita enda pe ikataken bas ayat si 13 nina, "Kam si jadiken tep-tep bagin i bas badanku, ibentukndu aku i bas bertin nandengku." Jadi, kerina organ tubuhta enda, mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut, ieteh Dibata. Sempurna kal penatanna. Bayangkenndu bapa nande turang senina, adi igungta enda, ku das lubangna, asal udan kencang, enggo terpaksa man tutupen. Ntah babahta arah belakang, enggo mberat. Ntah matata arah samping, enggo mberat. Sebab lalap kita terantuk e. Tapi sempurna Tuhan, itipana kita, iciptakenna kita dengan dua mata, artinya kita boleh memakaikan mata kita untuk waspada, untuk metenget, untuk megermet. Dan hanya satu mulut, artinya lebih banyaklah kita melihat daripada banyak berbicara. Dua telinga, lebih banyaklah kita mendengar daripada berbicara. Megati kal kerutupen babah e. La siperdiateken, la sievaluasi. Padahal Dibata dua mata, dua telinga, satu mulut, dan dua lubang hidung untuk membaui. Gelah alu bage la kita salah dalan, la kita mapa. Sipergunaken kerina panca indera yang Allah berikan guna metenget, megermet. Gelah arah dirita sehat, mejuah-juah kita, ipuji kalak Dibata. Adi bangger-bangger kam je, ntah pe lagundu, "Ola kam bangger-bangger," nindu rusur, labo ipuji kalak Dibata. Ndai nina bas invokasiota kai nina, "Kai si enggo begindu i bas aku nari, i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab." Jadi perlu kita mengestafet kepemimpinan i tengah-tengah jabuta. Perlu kal siajari anak-anakta, gelah ia pagi menggantikan kita. Hebaten ia pagi asang kita, itulah pemimpin yang hebat. Adi kita pertua, minimal pagi pe anakta pertua diaken. Kami Yabes sintua, aku pendeta, dia jadi pendeta. Kita doakan, karena dia sekarang sekolah teologi. Tapi adi kita pertua diaken, kita serayan Tuhan, anakta si balagais, something wrong there. Ada yang salah. Ada the black situation, ada kegelapan ada di sana. E maka mari, menang kita bas tahun 2021 enda. Enda awal enda. Terlebih kari bas pitu berngi kita ikut bas Pekan Penatalayanen enda, sitatalayankenlah. Adi kita Pekan Penatalayanen i rumah, siajuk anak-anakta, disiplin kita. Perlu loh pendisiplinan. Kalak Israel telu kali sada wari bertoto. Pagi ciger jam 3 karaben. Kita piga kali ertoto? E maka anak-anakta gundari gampang akapna tidak hormat man banta, sebab la kurang pengajaren e. E maka nina bas kitab Ulangen bindu 6, "Tamaken bas perdempakenndu, gelangken, buraken kata Dibata e." Adi enda silakoken, tek kita, malang ia man Tuhan, ipujina Dibata. Janah tek kita, kegeluhenta kerina guna permuliaken Dibata. E maka apai kam si bergumul i bas sakit pinakit? Apai kam sangana latih kapndu rukur, ertangkel? Izinkan Tuhan hadir bas kegeluhen. Izinkan Dia campur tangan dalam kehidupan. Bagi ndai ikataken Mazmur Daud. Dia mengerti. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah membiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Megati kal siendeken lagu enda, tapi mungkin maknana la sidah. Tapi mari, sidahi ia. Je akhirna lit pujian, doksologi, Yesus Anak Dibata, Raja Israel, Penyelamat yang sudah Allah berikan arah Maria i kandang asuh-asuhen guna kita. Mari jadi pemenang. Mari berkemenangan kita bas situasi enda. Ola biarken latih gulut menguasai kam, tapi izinkan Tuhan melepaskan semua beban-beban kehidupanndu. Gelah alu bage terpuji Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, malem kel ate kami, i bas minggu tanggal 17 enda, minggu Epipania si peteluken enda. Ibegi kami kataNdu, menang kami. Hebat Kam, kami pe hebat. Gelah alu bage mejuah-juah kami, disembuhkan kami, diberkati kami, guna banci jadi berkat man kalak si deban. KataNdu enggo ibegiken kami, mindo kami KesahNdu si Badia si mereken pengertin dingen pengasup kami guna banci nggeluhkenca i bas kegeluhen kami. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas belang paksa doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singdono nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, nteruiken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la sibar kuasana, janah reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita kerina, i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata dingen pe enggo ngakuken kinitekenta, sibereken pengataken bujurta man Dibata, i bas kita nehken pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata nina bagenda. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si pesehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta ras kita muji Dibata bas Kitab Ende-endenta 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, si mbarkap ngarudu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari radu ras kita bas pertoton persembahen ras sapaan. Bapa si Mada Kuasa, enggo ibereken kami persembahen kami. Bahanlah enda bagi bau si merim bagi si ngena ateNdu. Dingen pe kami kerina si nehken persembahen tambahi tole man kami kejuah-juahen, kinimalemen, kiniteken, gelah mbages penandai kami kerna Kam. Adi mbages penandai kami kerna Kam, rurat mbages kami. Adi rurat mbages kami, lapang galumbang badai menggoncang kami, sebab kami megegeh. TandainDu kami mbages, bagi Kam tandaindu Natanael bage pe Daud. Janah ikutken kami Kam bagi Pilipus ngikutken kami Kam. Enda kami, Tuhan, pake kami. Hadir Kam bas kegeluhen kami, berkati kami, Tuhan. Pedauh kami bas mara bahaya kuasa si ilet, si atena dempar man kami. Beri hikmat, maripat idur Dibata nari man kami, gelah kami umat pemenang berkemenangan kami. Ajari kami, Tuhan, guna berhikmat, menjaga diri, mengikuti protokol kesehatan, nandai diri kami, sebab diri kami adalah rumah Tuhan, si harus ipelihara kami, guna jadi persembahan bagi si ngena ateNdu. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu si ikut i bas ibadah enda kebaktin enda, lawat kegeluhenna, jabuna, pendahinna, usahana, jabatenna, sinuan si nisuankenna, mari hadir Kam man bana, bereken pasu-pasu man bana, Bapa si Mada Kuasa. Bapa si Mada Kuasa, Tuhan si masu-masu, mungkin lit ia kebiaren i bas situasi enda. Kebiaren erbahanca imun tubuh berkurang. Tapi waspada meningkatkan imun tubuh. E maka mari Tuhan hadir Kam bas kegeluhenna, gelah ia pe iberekenna dirina guna hadir Kam, Bapa. BerkatiNdu kegeluhenna. Adi lit senina dingen turang kami si sangana terpapar Covid, bere imun si rehna idur Kam nari. Semangat si mbaru, hati yang gembira adalah obat, namun semangat yang patah keringkan tulang. Kitab Kuan-kuanen bindu 17 ayat 22. E maka ajari ia Tuhan semangat, rende ersurak muji Tuhan, gelah hadirat Tuhan hadir man bana. Berkati tambar, obat, vitamin si pakekenna pe kerina, guna jadi alat kesembuhen man bana. Ertoto kami, Tuhan, man senina dingen turang kami si ermeriah ukur, hadir Kam man bana, gelah i bas keriahen ukurna pe tetap ia waspada. Ertoto kami kerna badan pekerja Majelis Runggun, rikut pe BPMR, Majelis Runggun, Pertua Diaken, Emeritus, bage pe Nora Naras, anak-anak kerina, rikut pe pengurus lembaga PJJ, unit Silih Tengah Runggun kami, terlebih pe pandita kami, Beru Kaban mergana, Naras ras anak-anak, lawatNdu ia kerina, bereken kejuah-juahen, kinimalemen sikerajangenna, semangat, keberanian. Sebab Tuhan tidak pernah merancang kecelakaan bagi kami, tapi merancang damai sejahtera. Pasu-pasuNdu kami si ngelai bas wari Minggu enda pe, operator, teknisi, singer, keyboardis, si ermomo, pengantar, imam, Kam si masu-masu, Kam si memberkati kerina kami. Gelah alu bage tetap banci bereken kami diri kami guna Kam. Bapa si Mada Kuasa, i bas pemerintah kami sangana membagiken vaksin i bas pandemi enda. Ajari kami kerina guna banci ngalokenca, yakin seyakin-yakinna. Pasu-pasu kegeluhen kami, Bapa. Terpuji, termulia Kam. Enda me syafaat kami. Enda me persembahen kami, sisehken kami man baNdu arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Perpadanen man Dibata. Kam kap surat Kristus si la tertulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, si inget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras kelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, kukelengi me gerejaNdu, dingen kupesikap me diringku selaku rumah pertotonNdu, gelah gerejaNdu ras diringku jadi pasu-pasu man sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, rende kita bas Kitab Ende-endenta 201, ayat 1 bage pe kari ayat 4. Mari radu ras kita ertoto bas pertoton Tuhan ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kirajanNdu, sehlah min peratenNdu bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola baba Kam kami bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Guna mpengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenengen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin.